Igihugu cy'u Rwanda gitunguye isi yose gitangaza ko gifite ibitwaro kabuhariwe, ibitwaro birinda ikirere ku buryo nta gisasu na kimwe cyaraswa mu Rwanda. U Rwanda kandi rwafashe ingamba zo guhangana n'indege z'intambara za Kongo. Ni mu gihe kandi ku rundi ruhande muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Minisitiri Vital Kamerhe yunze mu rya Perezida Felix Tshisekedi akavuga ko Kongo ikwiye gutera u Rwanda vuba na bwangu. Ni mu gihe kandi ku rundi ruhande mu mujyi wa Goma ibintu bikomeje gukomera, aho abigaragambya bongeye gutwika ibendera rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aya ni amakuru rero ngiye kuba mbagezaho muri iki gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere ku itariki 19. Amakuru akomeje kugenda akwirakwira ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko twibanda muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akomeje kugenda habera intambara ikomeye, intambara iri guhuza umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya Kongo FARDC. Kuri ubu rero igihugu cy'u Rwanda kigiye guhangana, ndetse iki gihugu kikaba cyafashe ingamba zo guhangana n'indege z'intambara za FARDC. Guverinoma y'u Rwanda yamenyesheje amahanga ko yamaze gufata ingamba zo guhangana n'indege z'intambara z'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC mu gihe izi ndege zaba zigabye ibitero mu Rwanda. U Rwanda kandi rwemeje ayo makuru biciye mu itangazo Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yasohoye mu ijoro ry'ejo hashize ku cyumweru ku itariki 18 Gashyantare. Ni nyuma y'uko Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yakunze kwigamba ko ari guteganya kugaba ibitero ku Rwanda mbere yo guhirika ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame. Ni umugambi kandi na Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi yatangaje ko ashyigikiye, kuko usibye kuba Kongo ishinja igihugu cy'u Rwanda gutera inkunga umutwe wa M23, Perezida w'u Burundi nawe ashinja u Rwanda gutera inkunga inyeshyamba za Red Tabara zirwanya ubutegetsi bwe. Bijyanye n'uyu mugambi kandi u Rwanda rukaba rwatangaje ko rudashobora kujenjekera amagambo ya Tshisekedi, ndetse ko rwamaze gufata ingamba zirimo izo kugura intwaro zo kurinda ikirere ndetse n'izo guhanura drone za CH-4 Kongo yaguze. Guverinoma y'u Rwanda kandi yagize iti abayobozi ndetse n'abasirikare muri Kongo harimo na Perezida Felix Tshisekedi ubwe ntibahwemye gutangaza ku mugaragaro icyifuzo cyabo cyo gutera u Rwanda bagahindura ubuyobozi bakoresheje imbaraga. U Rwanda ntirushobora kujenjekera ayo magambo, ari nayo mpamvu rwashyize imbaraga mu mutekano warwo. Mu ngamba u Rwanda rwafashe harimo izo guteza imbere uburinzi bw'ikirere cyarwo ndetse no gucungira hafi ibindi bikorwa bya gisirikare byo ku rundi ruhande, nyuma yaho hagaragaye ko Kongo yakoresheje drone zikorerwa mu Bushinwa zo mu bwoko bwa CH-4 mu bitero byabaye mu mwaka wa 2023, ndetse hakanabaho ibikorwa byo kuvogera ikirere cy'u Rwanda bikozwe n'indege z'intambara za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. U Rwanda rukaba rwatangaje ko ibyizi ngamba mu gihe ku itariki 17 Gashyantare Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasabye u Rwanda kuvana bwangu muri Kongo ingabo zarwo ndetse na misile zihanura indege zifite ku butaka bwa Kongo. U Rwanda kandi rwagaragaje ko usibye kuba ruhangayikishijwe no kuba Kongo ishobora kurutangizaho intambara, runahangayikishijwe nuko iki gihugu gikomeje kwirengagiza amasezerano y'u Rwanda ndetse ni Nairobi, hanyuma amahanga ntagire icyo abikoraho. Ni nyuma y'uko mu minsi yashize muri Kinshasa yongeye ingabo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru ndetse ikanatangiza ibitero simusiga ku nyeshyamba z'umutwe wa M23 ifatanyije n'abarimo FDLR. Imirwano hagati y'impande zombi ikaba imaze iminsi ibera mu bice bya teritwari ya Masisi. U Rwanda rukavuga ko Kinshasa yahisemo kugaba ibitero karahabutaka ku mutwe wa M23 mu rwego rwo kwirukana ku butaka bwayo izi nyeshyamba ndetse n'abanyekongo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda kugira ngo batatanire mu bihugu byo mu karere. U Rwanda kandi rwongeye gushimangira ko rufite uburenganzira busesuye bwo gufata ingamba zo kurinda umutekano n'ubusugire bwarwo igihe icyo ari cyo cyose ibishaka kubihungabanya byagaragara. Ni mu gihe kandi ku rundi ruhande Minisitiri Vital Kamerhe yunze mu rya Perezida Felix Tshisekedi
akavuga ko Kongo ikwiye gutera u Rwanda. Minisitiri w'ubukungu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Vital Kamerhe yavuze ko Kongo igomba kwirwanaho igatera igihugu cy'u Rwanda yigabyeho igitero. Ibi bikubiye mu itangazo rigenewe abanyamakuru ryashyizwe hanze n'umunyekongo uhagarariye itumanaho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Michel Muto Muhima. Ni byashyizwe hanze nyuma y'uko Vital Kamerhe, minisitiri w'ubukungu muri Kongo, yari amaze gukora ikiganiro ku mutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ahanini mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Muri icyo kiganiro Vital Kamerhe yavuze ko ashyigikiye icyifuzo cya Perezida Felix Tshisekedi cyo gutera u Rwanda. U Rwanda bahora bashinja gutera inkunga umutwe wa M23. Vital Kamerhe yagize ati bikwiye kwihutirwa, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igomba gukoresha uburenganzira bwo kwirwanaho twemerewe n'amategeko mpuzamahanga, kandi tubyemerewe kwirwanaho no kurwanya uwatugabyeho ibitero. Uwaduteye ni u Rwanda. Yakomeje agira ati nta mishyikirano kugeza M23 n'u Rwanda bivuye ku butaka bwa Kongo. Dushyigikiye byimazeyo Perezida Felix Tshisekedi ndetse n'umuryango wo kurengera igihugu. Byavuzwe ko icyo kiganiro cyabaye kuwa gatandatu ku itariki ya 17, aho Vital Kamerhe uhagarariye ishyaka rya UNS ryibumbiye muri Union Sacrée ya Perezida Felix Tshisekedi uyoboye igihugu cya Kongo. Iba bivuze kandi mu gihe ubuyobozi bw'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru bashinja u Rwanda kuba inyuma y'ibisasu byatewe ku kibuga cy'indege cya Goma, ndetse n'ibisasu byavuzwe ko byarashwe kuri uyu wa gatandatu mu masaha y'urukerera. Byavuzwe n'umuvugizi w'igisirikare cya Kongo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, Lieutenant Colonel Njike Kayiko, aho yavuze ko icyo gitero cy'indege zitagira abapilote ko cyagabwe ku kibuga cy'indege cya Goma cyangiza indege za gisivili, ariko kibasiye n'indege ya FARDC. Hagati aho ku cyumweru ku munsi w'ejo ntahigeze havuga imirwano mu bice byo muri izi teritwari ya Masisi ndetse na Rucuro na Nyiragongo, mu gihe hari hashize iminsi irenga 5 muri ibyo bice haberamwo imirwano hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta y'i Kinshasa. Ni mu gihe kandi ku rundi ruhande mu mujyi wa Goma bikomeje kugorana cyane, kubera ko abigaragambya noneho bari kwigaragambya bafite umujinya w'umuranduranzuzi, aho bagiye bagaragara bari gutwika ibendera rya Amerika. Ibendera rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ryatwitswe muri iki gitondo, ndetse n'insoresore zigaragambyaga mu mujyi wa Goma nyuma y'ibyo bita uburyarya bwabo ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Irindi bendera rya Amerika ndetse n'iry'Ububirigi byaherukaga gutwika mu myigaragambyo yabereye i Kinshasa. Gusa muri iki gitondo cyo kuwa mbere uru rubyiruko rukaba rwigabije imihanda mu rwego rwo gushyigikira igisirikare cya Kongo FARDC mu kurwanya umutwe wa M23. Abigaragambya ngo kandi ngo biyemeje guhatira umuryango mpuzamahanga kugira icyo ukora mu kugarura amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibendera rya Amerika kandi rikaba ryatwitswe mu gihe ku cyumweru Perezida Felix Tshisekedi yahuriye Addis Abeba muri Ethiopia na Madamu Morife, umunyamabanga wa leta wungirije wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ibibazo bya Afurika ku bijyanye n'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Kuri ubu rero Madamu Morife yijeje Perezida Tshisekedi inkunga ya Amerika mu gukemura ibibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Avuga ko yumva gucika intege kw'abaturage ba Kongo bitari bikwiye, kubera ko Amerika igiye kugira icyo ukora kugira ngo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo habe hagaruka amahoro ndetse n'ituze. Ngayo nguko rero aya n'amakuru tuba twabateguriye kugira ngo tubashe kubagezaho ibikomeje kugenda bibera hirya no hino, by'umwihariko twibanda ku ntambara ikomeje kugenda ibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akomeje kubera imirwano ikomeye iri guhuza umutwe wa M23 n'igisirikare cya Kongo FARDC. Wifuza kubana natwe rero, icyo usabwa no gukora subscribe ndetse ugakanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera kugira ngo ujye ubasha kuba uwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tuba twabateguriye. Iyi ni Kigali Live TV.